For today's video guys, magluto na lang ko og tinolang manok. Actually, nagplano man unta ako magprito og isda kay ganahan ko mo kaon og prito og isda nga naay kuan kanang gilaga bitaw nga kamote tops isaw-saw ra sa suka nga naay sili ug bombay ug kamatis. Ang problema kay pag ato na ko unta mo palit og isda kay wala naman ko nahotan naman ko og isda kay alas 5 na ko kape nakalakaw kay wala lagi hunong ang ulan nya naasay kabaligyag isda pero dili sad ko ganahan kay dili siya presko. So mao to nagkuha na lang ko nagpalit na lang ko og manok kay magluto na lang ko og tinola nga manok sabaw nya timing man sad kay ulan nya lami man sad mo kuan mo kaon og kanang sabaw bitaw. So mao to pagpalit na ko og kuan og manok pag uli na ako kay nagprepare na dayon ko sa akong gamitonon nga kuan mga gulay since naamay kuan kaning sayote daan ug naasay cabbage wala na lang sad ko nagkuha og kamunggay kay ulan man na may kamunggay diri ra sa balay sa likod pero wa na lang ko cabbage na lang akong gigamit. Anyway lami man sad pag cabbage. Ang nindot lang sa kamunggay kay kuan siya kanang very masustansya kay siya. So mao to sa way pag dugay-dugay ako na dayon giluto kay medyo gabi-gabi na. So pagluto na nako tinola since kay upat man mi mukaw na ni medyo daghan-daghan ako gidaghan ang sabaw. So pagtanaw ninyo kay daghan kay siya cabbage kay gihurot man ako ang tibuok cabbage. So mao ra to guys. Thank you. Bye-bye.